Dajcie mi swoje prawo.
тебя стойте, на его место! Moja se gura, želi se igrati, pusti ga. Ne gura se ništa, gubiš stan. Hoću da se gura, zato što me nervira, sudija. E, zato si izgubio stan. Ne gura se, tamo stani. Milo si. Nema gura. Da li ćemo gledati osvojiti prvo mjesto? Da li ćemo osvojiti? Proći ćemo. Da li ćemo proći? Proći. Proći. Babo, babo. Hajde, Admire, gore! Admire! Da li će Miki dati go? Da li će Miki dati go? Da li će Miki dati go? Da li će ja dati go? Da li će ja dati još jedan go? Da li će ja odbrani podraš? Da li će ja dati mi dati go? Da li će Miki dati go? Ajde, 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 ajde,
Ajde, ajde, ajde, ajde, ajde, ajde, ajde, ajde, ajde, ajde, ajde, ajde, ajde, ajde, ajde, ajde, ajde, ajde, ajde, ajde, ajde, ajde, ajde, ajde, ajde, ajde, ajde, ajde, ajde, ajde, ajde, ajde, ajde, ajde, ajde, ajde, ajde, ajde, ajde, ajde, ajde, ajde, ajde, ajde, ajde, ajde, ajde, ajde, ajde, ajde, ajde, ajde, ajde, ajde, ajde, ajde, ajde, ajde, ajde, ajde, ajde, ajde, ajde, ajde, ajde, ajde, ajde, ajde, ajde, ajde, ajde, ajde, ajde, ajde, ajde, ajde, ajde, ajde, ajde, ajde, ajde, ajde, ajde, ajde, ajde, ajde, ajde, ajde, ajde, ajde, ajde, ajde, ajde